I don't have to tell you things are bad. Everybody knows things are bad. It's a depression. Everybody's out of work or scared of losing their job. The dollar buys a nickel's worth. Banks are going bust. Shopkeepers keep a gun under the counter. Punks are running wild in the street. There's nobody anywhere who seems to know what to do, and there's no end to it. We know the air is unfit to breathe and our food is unfit to eat. We sit watching our TVs while some local newscaster tells us that today we had 15 homicides and 63 violent crimes, as if that's the way it's supposed to be. We know things are bad, worse than bad. They're crazy. It's like everything everywhere is going crazy, so we don't go out anymore. We sit in the house, and slowly the world we're living in is getting smaller, and all we say is, please, at least leave us alone in our living rooms. Let me have my toaster and my TV and my steel-belted radios, and I won't say anything. Just leave us alone. Well, I'm not going to leave you alone. I want you to get mad. I don't want you to protest. I don't want you to riot. I don't want you to write to your congressmen because I wouldn't know what to tell you to write. I don't know what to do about the depression and the inflation and the Russians and the crime in the street. All I know is that first, you've got to get mad. You've got to say, I'm a human being. God damn it. My life has value. So, I want you to get up now. I want all of you to get up out of your chairs. I want you to get up right now and go to the window, open it, and stick your head out and yell, I'm as mad as hell, and I'm not going to take this anymore. Then we'll figure out what to do about the depression and the inflation and the oil crisis. But first, get up out of your chairs, open the window, stick your head out and yell and say, I'm as mad as hell, and I'm not going to take this anymore. I'm mad as hell! I'm not gonna take this anymore! I'm mad as hell! I'm not gonna take it anymore! I'm mad as hell! I'm not gonna take it anymore! I'm mad as hell! I'm not gonna take it anymore! I'm mad as hell! I'm not gonna I'm not take gonna it take it anymore! I'm mad as hell! I'm mad as hell! I'm mad as hell! I'm not gonna take this anymore! I'm mad as hell! I'm mad as hell! I'm mad as hell! I'm mad as hell and I'm not going to take this! I'm mad as hell! I'm not gonna take this anymore! Riders on the storm. Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Like a dog without a bone, an actor out alone. Riders on the storm. There's a killer on the road. His brain is squirming like a toad. Take a long holiday. Let your children play. If you give this man a ride, sweet family will die. Killer on the road. If you give this man a ride, sweet family will die. Killer on the road. Yeah. Jo, an Dir sidd ageschalt an der Sendung An dann um Radio Ara. An elo direkt erzielen ech Iech elo hei d'Geschicht vun de Schwäin vun Hengischt. Viru laanger Zäit gouf et ganz uewen am Éislek emol esou en alen Trapper, en hat ongeféier 65 Joer, an dat war ëm d'Joer 1900, wéi déi Geschicht hei fir d'éischt bekannt gouf. Hien war dunn ewell Trapper säi ganzt Liewen, vill op der belscher Säit, wärend den 1850er, Siechzeger, Siwwenzeger, Achtzeger an Nonzeger, an enger Zäit wéi d'Our, d'Sauer oder d'Musel nach komplett an der Rei waren an et do Bibberen, Bisamraten an aner Pelzdéieren am Iwwerfloss gouf. Hien huet aus enger Partie vun hinne pelze Kape gemaach an déi dann heiansdo um Maart un déi Stater verkaaft. Ee gudden Dag, well spéit am Oktober, héiert hien fir d'éischt vun de Schwäin vun Hengischt. Ronderëm Hengischt wären Honnerte vu wëlle Schwäin, déi reegelméisseg laanscht Wäiswampech iwwer d'Béiler eriwwer an d'Belsch, dann erof an duerch Däitschland bei der Doosber Bréck erëm eriwwer an erëm erop op Hengischt hiren Tour giffe maachen. Well dëst erëm an enger Zäit war, wou all déi Joerzéngte virdrun permanent Kricher waren, bei deenen déi meeschte Männer aus dem Éislek an der Stad an de Kasären um Kanounenhiwwel agezu waren, gouf et am ganze wëllen Éislek kaum nach een, deen de wëlle Schwäin nogaang ass a se giess huet. Esou waren et der mëttlerweil och hei ronderëm Hengischt Honnerten, wëll an net z'ënnerschätzen. Den Trapper huet déi éischte Kéier vum Lompekréimer vun hinnen héieren. Na ja, esou e Schwäin war deemools 10 oder 15 Su wäert, deemools war dat net näischt, an et war schonn e Reiz fir esou en alen Trapper. Hien hat e Won mat e puer belsche Päerd, esou datt en sech e bësse gesammelt an dunn de Won gepaakt huet, ier en sech op de Wee erof a Richtung Hengescht gemaach huet. Ufanks Dezember koum hien bei engem Bauereschrotthändler zu Wäiswampech, deen niewebäi och säi Mais verkaaft huet, eran an de Buttik getrëppelt, dee südlech vum Äeschebësch louch, net méi ganz wäit ewech vum ënneschte Fréin, de Schwäin hir Stammplaz. Hie koum also do an de Buttik eran, jiddereen huet gesinn, datt hien en Trapper war, a si waren all interesséiert, wat den Trapper mat sengem Won da bei engem Schrotthändler ze sichen hätt, An hien huet hinnen et gesot, Ech si komm wéinst de wëlle Schwäi vun Hengescht. Déi Einheimesch waren erstaunt, an een ale vun hinnen, deen do stung mat engem Aarm just, deen aneren huet him gefeelt vum Ielebou un, dee sot, Maja, da looss mech dir hei emol eppes verziele, Meeschter. E sot, Du gees eran do an déi Supp, an du kënns net méi lieweg do eraus. En aneren hat d'Been vum Knéi un ewech an ass mat Krätsche gelaf a sot, Jo, ech kann do matschwätzen. Du gees do eraus an d'Supp, a wann s du do e wëllt Schwäi gefaang kriss, dann hues de do eng gutt Oarbecht geleescht. Mee du hëls do awer léiwer e puer Leit mat, déi der do de Réck fräi halen, well wann s du do mat dengem décke Won do an denge Päerd do raus an déi Supp do gees, da maachen do d'wëll Schwäin dech do nidder a si friessen deng Päerd do a si friessen dech dann do och. Déi Schwäin si wëll säit laangem, si friessen Eechele, Wuerzelen a Schlaangen, si sinn onofhängeg, si si fräi a sinn zu verdammt vill. Dat Déier ass wëll, fräi an onofhängeg säit honnerte vu Joren a méi. Et ass keen heiruechter, deen einfach do an den ënneschte Fréin erageet an déi wëll Schwäin aus där Supp do hëlt. Den alen Trapper huet eng Zäit laang interesséiert nogelauschtert, sot Merci fir hir gutt Rotschléi, villmools Merci, ech weess dat z'appréciéieren, a fänkt un déi ongeféier 5 Tonne Mais, déi hie beim Bauer Schrotthändler, niewebei och Maisverkeefer, fir en akzeptabele Präis kaaft huet, op säi Won ze lueden. Dono mécht en sech op de Wee no Süden, a Richtung Hengischt an den ënneschte Fréin. An déi Einheimesch sutze ronderëm den Holzuewen beim Schrotthändler am Buttik ze schwätzen iwwer den Trapper. Tjo, dat wäert déi leschte Kéier sinn, datt mer deen do Geck gesinn hunn. Hien oder seng Päerd kréie mir hei ni méi ze gesinn. D'Zäit vergong, Chrëschtdag, Neijooschdag koum, 4, 5 Wochen, an op eemol koum deen alen Trapper erëm zréck an d'Duerf bei de Schrotthändler, huet mat de Jungs geschwat a jidderee war erstaunt, datt den Typ nach ëmmer lieweg war. A virun allem wollten se wëssen, firwat hien zréck an d'Duerf an de Buttik kéim, an hu gefrot, An, wéi ass et gaang? Wat hues de gemaach? Wou waars de? Hie sot, Maja, ech war eraus do op Hengischt ronderëm d'Supp, just fir e bëssen auszemoossen. Nee, ech war net richteg an d'Supp eran. Wësst der, ech hunn är Rotschléi eescht geholl, hu mech roueg gehal ronderëm d'Supp, an elo brauch ech nach enker 5 Tonne Mais. Hien huet de Mais op säi Won gelueden an ass domat erëm a Richtung Ënneschte Fréin aus dem Duerf erausgefuer. An erëm si 4, 5 Woche vergaang an et gouf de fofzéngte Februar a kuck do, erëm koum den Trapper an d'Duerf gerullt. An dat geet esou weider e puer Mol. De fofzéngte Februar luet en de Mais op an ass da fort fir 4 bis 6 Wochen. Am néischten Abrëll kënnt en erëm, luet erëm eng Partie Mais op a fiert domat erëm an d'Supp. Dat geet esou weider an een Dag ronderëm de 15 August kënnt en erëm an d'Duerf. A beim Schrotthändler, deen och de Mais verkeeft, do koum direkt, Ah, du bass erëm do! Ech huelen un, du brauchs alt erëm eng 5 Tonne Mais! Dem Schrotthändler säin Numm war Norbert Schruppen. Säin Enkelkand, och en Norbert, hat éiweg e Lach am Auspuff, mee dat war vill méi spéit, haut nach, mee dat ass eng ganz aner Geschicht. De Schruppe sot also, Ech huelen un, du brauchs alt erëm Mais. An den Trapper sot, Nö, ech brauch kee Mais méi, mee ech brauch eng 50 Weenercher. Ech misst och eng Partie Leit hunn, déi déi 50 Weenercher géinge bréngen an déi wëll Schwäi kënnen oplueden. Ech hunn eng 500 Schwäin agefaang op där grousser Lichtung an der Mëtt vun der Supp. 500 Schwäin! Jidderee war verblüfft. An de Stroossen am Duerf hunn se geruff, He, he, den Trapper seet, hien hätt wëll Schwäi vun Hengischt gefaang, dobaussen, an der grousser Lichtung an der Mëtt vun der Supp. En ass beim Schruppen am Buttik, all dohin! Esou hunn d'Leit sech versammelt an si wollten all wëssen, wéi hien et da fäerdeg bruecht hätt, all déi Schwäin ze fänken op der Lichtung. D'Leit konnten et einfach net gleewen. A wéi den Trapper dat da fäerdeg bruecht huet, ma dat gitt der no der nächster Musek gewuer. Condemned man named Tom Dooley When the sun rises tomorrow Tom Dooley must hang Hang down your head Tom Dooley Hang down your head and cry Hang down your head Tom Dooley Poor boy you're bound to die I met her on the mountain There I took her life Met her on the mountain Stabbed her with my knife Hang down your head Tom Dooley Hang down your head and cry Hang down your head Tom Dooley Poor boy you're bound to die This time tomorrow Reckon where I'll be Hadn't it been for Grayson I'd have been in Tennessee Well now boy Hang down your head and cry Hang down your head and cry Hang down your head and cry Oh boy you're bound to die Well now boy Hang down your head and cry Hang down your head and cry Hang down your head and cry Oh boy you're bound to die This time tomorrow Reckon where I'll be Down in some lonesome valley Hanging from a white oak tree Hang down your head Tom Dooley Hang down your head and cry Hang down your head Tom Dooley Poor boy you're bound to die Oh well now boy Hang down your head Tom Dooley Hang down your head and cry Hang down your head Tom Dooley Poor boy you're bound to die Poor boy you're bound to die Poor boy you're bound to die Poor boy you're bound to die. Mir fueren dann elo hei an der Sendung An dann um Radio Ara einfach virun mam Trapper an der Geschicht vun de Schwäin vun Hengischt. Den Trapper huet sech gesat, eng Taass kalen Téi gedronk an bëssen u sengem Bengel gekniwwelt a well et schonn sou spéit war an den Dag geschwënn eriwwer, sot hien, Ma wann dir wëllt en hallwe Frang verdéngen, alles wat der musst maachen, ass e Won mat Schwäin fir mech lueden a féieren. Ech bräicht eng 50 Leit mat engem Weenchen, op all Weenche passe mindestens 8 Schwäin, dat si 400 Stéck. Wann also een oder deen anere méi e grousse Weenchen huet, wou ee kënnt eng Dosen oder méi Schwäin drop kréien, da soll en déi roueg matbréngen, da kinnte mer déi 500 an enger Kéier packen. Mee mir mussen se siche goen. Muer! Well d'Schwäi sinn hongereg. D'Schwäin an der Supp hunn näischt ze friessen an se jäizen, well se hongereg sinn. An d'Leit konnten et net faassen a soten. Déi Schwäin ware fräi fir honnerte Joren. Si friessen Eechele, Schlaangen a Wuerzelen a sinn d'Onofhängegkeet gewinnt zënter enger laanger Zäit. Wat mengs du domat, dass d'wëll Schwäin elo do op der Lichtung sëtzen an hongreg sinn, net am Stand fir eppes ze friessen? Wat an aller Welt ass geschitt, dass d'wëll Schwäin vun Hengischt ofhängeg gi sinn? Vun der Onofhängegkeet an d'Ofhängegkeet, vun der Fräiheet an d'Sklaverei? Wéi ass dat alles méiglech? An elo waarden si an der Supp op dech, bis de se siche gees, fir se um Maart ze verkafen, oder wéi? Den Trapper sot, Jo, si sinn all ofhängeg, si sinn all hongereg, si mussen all opgeluede ginn an op de Maart gefouert ginn. Si kënnen sech net méi selwer ernieren, si ginn net méi selwer eens, si sinn net méi wëll a si sinn net méi fräi. Et sinn all meng. Se sinn all gefaang a mir gi muer dohin a lueden s'op. De Schruppe van Héinicht, wann hie geschwatt huet, dann hunn d'Lett gelauschtert. An de Schruppen hie sot, Sou, Trapper, du sees eis elo ganz genau, wéi s du dat gemaach hues, datt 500 Schwäin do stinn op dech ze waarden, an dann, wa mir dir dat gleewen, da gi mir muer mat mat 50 Weenercher deng Schwäi sichen. Den Trapper sot, Dir kënnt iech jo all erënneren, wéi ech déi éischte Kéier heihi komm sinn, am Dezember, wéi dir mir all erkläert hutt, wéi wëll a geféierlech déi Schwäin da wieren an dass ech net mam Liewen dervu kéim, well se mech mat menge Päerd géife friessen. Maja, ech hunn äre Rot eescht geholl. Ech sinn net eraus an d'Supp gaang, mee ech si vun enger Säit un de Bor erugaang an hunn e bësse Mais do gestreet, um Bor vun der Supp. A genau sou wéi ech mer 't geduecht hat, sinn e puer vun deenen eelsten an e puer vun deene jéngsten an dommste Schwäin aus der Supp erauskomm, fir déi gratis Molzecht do unzehuelen. Gratis Mais! An esou hunn déi Schwäin, also déi ganz al an déi ganz jonk, sech ëmmer méi ugewinnt, dee Mais friessen ze goen. Ëmmerhin war et e gudde Strapp méi einfach, aus der Supp eraus de gratis Mais sichen ze kommen, wéi mussen doruechter ze rennen a Wuerzelen auszegruewen a Schlaangen ze fänken. An iwwer d'Zäit goufen si zimlech ofhängeg vun där gratis Moolzecht. A lues a lues hunn ëmmer méi Schwäi gesinn, datt déi Jonk an déi Al alles fir näischt kruten, bis op eemol all d'Schwäin eraus aus der Supp koumen, fir dee gratis Mais ze kréien. Ausserdeem hunn si gesinn, datt ech keng Gefor fir si sinn, datt ech hinnen net schlecht wëll an näischt zuleeds dinn, datt ech hinnen hëllefen an datt si e Virdeel u mir hunn an datt ech hinnen dee Virdeel ginn, vun deem si de Benefiss hunn. Well, ënnert dem Stréch, wat ass falsch drun, dat ze huelen, wat do ass? De Mais war jo do, also grad esou gutt en ze huelen. An si hunn. Nodeem si erkannt haten, datt ech keng Gefor fir si sinn, hunn si mech an d'Supp eragelooss an ech sinn an d'Supp erakomm an hunn se an der Supp gefiddert. Lues a lues koum ech ëmmer méi déif an d'Supp eran, ëmmer méi an ëmmer méi, bis ech da bei där grousser Lichtung an der Mëtt vun der Supp ukoum. Ech hunn opgehal, si um Bor vun der Supp ze fidderen. Elo hunn ech si just nach an der grousser Lichtung gefiddert. Wann si also eppes ze friesse wollten, dann hunn si misse bei mech kommen. Si hu missen an d'Mëtt vun der grousser Lichtung kommen, an der Mëtt vun der Supp. Mee si hu gesinn, dass ech keng Bedrohung fir si sinn, dass ech hinnen net schlecht wëll, dass si vu mir profitéieren a finalement, amplaz mussen ëmmer erëm duerch d'Supp ze bësele fir anzwousch anescht eppes sichen ze goen, Et kënnt ee grad esou gutt einfach ëmmer op déi grouss Lichtung an der Mëtt vun der Supp kommen, fir de gratis Mais ze kréien. Bon collègue, on se fait la cargolade? Allez, va chercher le fardeau de Sarnac. Yeah. Lève les cèpes, hein? Les cèpes de vigne, comme. Qu'il est dur de sortir de sa coquille Changer de milieu pour quitter sa famille oh, Abandonner ses amis pour monter à Paris Rejoindre la capitale, il faut que je m'installe Comme l'escargot, je porte la coquille sur mon dos Comme l'escargot, je sors de ma coque dès qu'il tombe un peu d'eau Comme l'escargot, je traîne la patte dès qu'il fait beau Comme l'escargot, oh. À Panama c'est chouette pour l'escargot Il pleut toujours, il tombe des trombes d'eau Il n'y a pas de jeûne ni de salade dans le métro À la terrasse d'un café, mets de l'anis dans ton verre d'eau Comme l'escargot, je porte la coquille sur mon dos Comme l'escargot, je sors de ma coque dès qu'il tombe un peu d'eau Comme l'escargot, je traîne la patte dès qu'il fait beau Comme l'escargot, oh, oh. Sa gargue, son thym, son fenouil, ses oliviers. Les traces de sa jeunesse, ses tout premiers baisers. Les feux de camp sur la plage au bord de la Méditerranée. Où l'on faisait les sauvages et qu'est-ce qu'on pouvait s'empiffrer Comme escargot à la sauce catalane ouvrier pour les PO Comme l'escargot, défiant la tramontane, le mistral et le nino Comme l'escargot, du ricard de l'absinthe, du pastis, du pernod Comme l'escargot, au pied déjeuner je me fume des bédos Comme l'escargot, je porte la coquille sur mon dos Comme l'escargot, je traîne la patte dès qu'il fait beau Comme l'escargot, je sors de ma coque dès qu'il tombe un peu d'eau Comme l'escargot, oh. Il faut les faire griller pour les savourer Gratter, saler, poivrer, griller, déguster Il faut les faire griller pour les savourer Gratter, saler, poivrer, griller, déguster Boulet pamboli, boulet pamboli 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 Boulet pamboli, pamboli boulet Boulet pamboli, pamboli boulet Boulet pamboli, pamboli boulet Mir fueren dann elo hei an der Sendung An dann um Radio Ara einfach virun mam Trapper an der Geschicht vun de Schwäin vun Hengischt. Iwwert eng Zäit, an där ech hinnen ëmmer méi a méi Mais gefiddert hunn, goufen si lues a lues manner onofhängeg. Ëmmer manner haten si Loscht fir Wuerzelen auszebuddelen oder hir eegen Eechele sichen ze goen, a wëll Schlaangen ze fänke war hinnen och ze vill. Schlussendlech war dat hei esou vill méi einfach an de Mais huet hinnen och besser geschmaacht. An ech? Ech war keng Gefor fir si, ech war hire Sponsor. Ech hunn et just gutt mat hinne gemengt. Esou hunn d'Schwäin da geléiert, sech ëmmer manner op sech selwer ze verloossen an hu geléiert, sech ëmmer méi op mech ze verloossen. Vun do un hunn ech ugefaang, si just nach all zweeten Dag ze fidderen, a wann ech se gefiddert hunn, waren si ëm déi Zäit schonn esou fatzeg hongereg, dass se gejaut hunn. Wann si hongereg goufen, hunn si ugefaang mat jäizen an si koumen da bei mech jäizen, si wollten, dass ech si fidderen. Sou, all zweeten Dag sinn ech higaang an hunn si gefiddert. An ech hunn se hongereg gi gelooss, an si si komm fir ze jäizen, an si hu geléiert, dass si musse bei mech kommen, wann s'iesse wëllen. Well schliisslech war ech fir si do, an ech hunn hinne gehollef. An de Mais war gratis. Esoubal si ofhängeg vun hire Mais waren an ofhängeg vu mir, hunn ech ugefaang, Lächer fir Péil ronderëm d'Lichtung ze gruewen. Si hunn all gesinn, wat ech gemaach hunn. Ech hu Lächer gebuddelt, mee dat war keng Gefor. Si konnte laanscht an tëscht de Lächer erduerch goen, op d'Lichtung ran an eraus, konnten de gratis Mais friessen, an ech war keng Gefor fir si an si konnten sech weider ëm hir eege Saache bekëmmeren. Enges gudden Daags hunn ech dann ugefaang, Péil an d'Lächer ze stellen an esou hunn ech Poul fir Poul a Lach fir Lach ganz ronderëm déi grouss Lichtung gestallt. An ech hunn ëmmer an der Mëtt vun der Lichtung gefiddert, esou dass si hu missen tëschent de Péil erduerch goen, fir bei de Mais ze kommen. Si hu gesinn, dass ech keng Bedrohung fir si a keng Bedrohung fir hir Fräiheet war, an si konnte kommen a goen, wéi si grad Loscht haten. Wéi ech bis d'Péil all op hirer Plaz ronderëm hat, hunn ech een Drot drugespaant, ganz niddreg, bal um Buedem, ganz ronderëm d'Lichtung, mee ech hunn op zwou Plazen opgelooss, Eng op all Säit. An d'Schwäi konnten iwwer den Drot sprangen. Na ja, e puer vun deenen Alen an e puer Jonker koumen zwar net driwwer, mee dat war keng Gefor fir si, well op all Säit war eng grouss Entrée vu 5 Meter breet a si konnte ronderëm trëppelen a riicht duerch d'Entrée eragoen. De Rescht vun de Schwäin ass einfach iwwer den niddregen Drot gesprong, ass eragaang, huet gefriess an ass erëm iwwer den Drot erausgesprong an da weider getrëppelt, wouhin si wollten. Si hu gesinn, datt do Péil sinn, si hu gesinn, datt do en Drot gespaant ass, mee datt dat hir Fräiheet net beaflosst huet. An dunn hunn ech en zweeten Drot gespaant, an dunn en drëtten an dono e véierten Drot. An zimlech séier koum keent vu de Schwäin méi iwwer den Drot, mee et war keng Bedrohung, well do waren zwou grouss Entréeën, 5 Meter breet, an si konnten op der Säit eran an eraus goen, A mëttlerweil waren si komplett ofhängeg vum Mais. Si konnte keng Schlaang fänken, si woussten net méi, wéi a wou een un déi richteg Wuerzele kënnt, si konnten net méi wullen an si hu keng Eechele méi fonnt. Si hate kee Choix, si hu missen an den Zentrum vun der Lichtung kommen an hu missen de Mais friessen, well si ofhängeg dovu waren. Mee et war keng Bedrohung fir hir Fräiheet, et war keng Gefor fir si als Eenzelen, well do waren déi zwou grouss Öffnungen a si konnte kommen a goen, wéi et hinne gefall huet. Dann een Dag hunn ech zwou Paarte gebaut. Ech hunn d'Paarten net agehaang, ech hunn se just gebaut an hunn se widder den Drot geluecht, esou dass jidderee konnt gesinn, dass do Paarte stungen an dass déi zwou Paarte géifen an déi zwou Entréeë passen. Jo, d'Schwäin hu gesinn, dass eng potentiell Gefor do war, mee d'Paarten net opgehaang waren an d'Paarte waren net zou. A schliisslech konnten si sech net méi selwer ernieren, also haten si eranzekommen a hu missen erausgoen duerch déi zwou Entréeën. Dunn een Dag hunn ech déi zwou Paarten opgehaang, mee ech hunn se net zougemaach, ech hunn s'opgelooss, um Drot ugestréckt. An d'Schwäi sinn eran an eraus, an si hunn dat all Dag gemaach, vu moies bis owes. Si hu gesinn, datt ech dat fir si gemaach hunn, a si hunn déi Mais gebraucht, an si hu mech gebraucht. Et war eng Partnerschaft, eng Partnerschaft tëscht mir an de Schwäin vun Hengischt. Si hu mech gebraucht, ech hunn si gebraucht, si mäi gratis Mais. An dunn een Dag hunn ech déi hënnescht Paart zougemaach. Dat huet vill Betraffenheet ënnert de Schwäin geschaf an si hu gefaart fir eranzekommen an ze friessen, well si hu gefaart, datt ech kinnt d'Paart ganz zoumaachen. Mee ech hunn dat net gemaach. Ech hunn déi eng Paart opgelooss, un den Drot ugestréckt. D'Schwäi koumen zwar een Dag laang net eran, mä si sinn ëmmer méi hongereg a méi hongereg ginn. Déi eng Schwäin sinn erakomm, anerer sinn erausgaang, verschidde Schwäi sinn iwwerhaapt net méi erakomm. Mee ech hat Gedold. Wéi déi Schwäin ëmmer méi hongereg gi sinn, hu se erausfonnt, dass si net kinnte liewen ouni de Gratismais. An du koumen och si eran. An esou koumen si eran a sinn erëm eraus, an esou konnten si eran a koumen eraus. A si hunn erkannt, dass effektiv do just zwou Paarte sinn an eng Paart zou ass an dass just eng Paart iwwreg ass an dass kloer d'Méiglechkeet besteet, dass ech kinnt déi Paart zoumaachen. Si hate kee Choix. Si waren hongereg. Si konnten sech hiert eegent Friessen net méi beschafen. Si konnten sech net méi op sech verloossen. Si waren net méi fräi an onofhängeg. Si waren elo ofhängeg. Si woussten elo, dass wann si wollte friessen, dann hunn si missten duerch déi 5 Meter Paart kommen. Haut de Moien sinn ech eragaang an hunn all d'Schwäi gefiddert an all d'Schwäi sinn erakomm fir ze friessen. Haut de Moien hunn ech d'Paart zougemaach a muer de Moie féiere mir déi wëll Schwäi vun Hengescht an d'Schluechthaus. Bichregt an Bichregt, wann Bichregt an Bichregt, wann d'Waasser iech eekleg an Bichregt an Bichregt, wann d'Waasser Aarschkrecher, Bichrcher, Waasser, Aarschkrecher, Bichrcher, Bichrcher, Waasser. Jo? Bass du et, Fern? Nee, ech sinn et. Ween ass dann do? Ah jo, pardon, ech sinn et. Ass en dann net do? Op een ass grad bei den Hinger, mee ech kann en awer ruffen. Nee, da looss e goen, mäi Jong, 't ass net esou wichteg. Ok. Majo dann, wéi ass et an der Schoul? Gëss de eens mat all deene Fächer? Off, also wat mol kloer ass, Chimie ass näischt fir de Jimmy an wat ech am meeschten haassen ass d'Philo, also do ass bei mir Pillo. Du bass bestëmmt besser an der Ekonomie. Ekonomie? Oh Mamm, déi hat bei mir nach ni en Eko. Ah sou, wéi ass dann an der Mathematik? Oh bee, et ass och net sou meng Thematik. Ass et dann d'Physik? Nee, et ass d'Musik. Ah, du bass liddereg? Maja, ganz genee. Ausser Lidder hunn ech näischt am Kapp. Och an der Bio. Do denken ech zum Beispill un den David Bowie. Wien ass dat dann? Oh bee, 't ass egal. Mee apropos liddereg, wéi ass et scho méi? Wou gesong gëtt, looss dech nidder. Béis Mënschen hu keng Lidder. Dat kéint jo dann heeschen, datt net liddereg Mënsche béis Mënsche wieren. Iwwerlee der dat emol. Hä? Jo, mee dat kann zwar och net stëmmen, well zum Beispill och déi Brong sangen. Also, so dengem Papp, ech géif em awer nach uruffen, well ech muss awer iwwer all dat do mat em en eescht Wuert schwätzen. Ok, geet an d'Rei. Äddi. An elo hei am Studio e Stack-Lëtzebuerger, dee mat Sécherheet stolz ass, fir eis Froen ze beäntwerten. Ma dat kënnt der haart soen. Bonjour léif Nolauschterer. Ok, stellt iech emol vir. Ma ech si Muselsjemp vun. Nee, ech mengen, stellt iech emol vir, wann d'Uelech duerch d'Wisen zéit, u wat denkt der dann? Ma ech denken un ons Heemecht. Ah esou. A wann duerch d'Fielsen d'Saier dréckt? Jo, dann denken ech och un ons Heemecht. Mhm. Dann denkt der wuel och un ons Heemecht, wann Seef laascht d'Musel Schaum ons schléit? O Himmel, non dit Jëft, also ënner ons, heemlech, ech denken ëmmer un ons Heemecht. Haha, dir sidd e Patriot. Ah jo, gewëss. Mäi Fils seet zwar, ech wär en Idiot, hien ass jo bei deene Gréngen. Geréngen? Wéi mengt der dat? Geréngen Erfolleg? Geréng Wierkung? Nee, gréng wéi d'Wisen aus onser Heemecht. Ah jo, dir denkt jo ëmmer un ons Heemecht. Ma da spille mer se elo emol. Just nach eng Fro, Ass dat dann e Land, fir dat dir géift heinidden alles won? Wéi heinidden? Ech hu gemengt, mir wieren um drëtte Stack. An iwwerhaat, et geet dach ëm d'Heemecht an net ëm de Feierwon. Op ee, 't sief dann. Ech mengen, ech hätt Äre Fils sollen aluede fir iwwer Ëmweltkatastrophen ze schwätzen. Tjo, Här Cassini, do hutt Dir allerdéngs Recht. Maacht Iech da fanschglift einfach mol op d'Sich nom Här Musel Junior. Mat e bësse Chance kënnt Dir Iech jo nach eng Kéier virum Schluss vun dëser Sendung zréckmellen. Merci awer fir dat Gespréich, Här Patridiot. Ma ech bieden Iech, keng Ursaach. Ech héieren elo grad, datt den Här Cassini sech erëm zréckgemellt huet a mir schalten eis no der Heemecht also erëm hannescht an d'Ëffentlechkeet. Sou, op der Sich nom Här Musel sengem Fils si mir hei bei der franséischer Ambassade op eng kleng Manifestatioun gestouss. Ech gi mol bei deen Här lei. Wie sidd Dir a wougéint demonstréiert Dir? Stopp de Kettereaktiounsuewen zu Kettenuewen! Katten nom de Dieu! Stopp de Kettereaktiounsuewen zu Kettenuewen! Katten nom de Dieu! Stopp de Kettereaktiounsuewen zu Kettenuewen! Katten nom de Dieu! Stopp de Kettereaktiounsuewen zu Kettenuewen! Katten nom de Dieu! Ok, dat ass en alen Hummer. Mee ech hunn elo héieren, bei der spuenescher Ambassade géif och demonstréiert ginn. Ech maa mech dann op de Wee dohin an en attendant ginn ech zréck an de Studio fir e bësse Musek. Nee, waart nach! Oulala, hei kréien der zwee sech grad béis an d'Hoer. Faschist! Fumist! Imperialist! Garagist! Rassist! Trombonist! Masochist! Franzlist! Kapitalist! Portugist! Opportunist! Trappist! Egoist! Futtballist! Nationalist! Vëlospist! Optimist! Hasta la vist! Kolonialist! Artist! Purist! Ah, danz mol en Twist! Obee jo, lo hunn déi zwee sech endlech berouegt. Also bis gläich da bei der spuenescher Ambassade. Ech kennen e Meedche vu Granzen, vun deem krut ech schéi Wanzen. Ech kennen e Meedche vum Neihaus, vun deem krut ech lauter Fielsleis. Ech kennen e Meedche vu Schipperech, vun deem krut den Tripper ech. Ech kennen e Meedche vun Déifferdang, vun deem hunn ech mer en Herps gefang. Ech kennen e Meedche vu Lëlz, do krut ech de Pëlz. Ech kennen e Meedche vu Féiz, vun deem krut ech den Aids. Ech kennen e Meedche vu Metz, vun deem krut ech de Krätz. Ech kennen e Meedche vu Schieren, vun deem krut ech lauter Viren. Ech kennen e Meedche vu Knock, vun deem s der vill o Kack. Ech kennen eent vun der Biff, do wor den Ziff. Ech kennen eent vun Altwis, do wor et scho de Piss. Sou, an elo hei nach eis gemeng Rubrik mam Dokter Summer. So, Dokter Summer, ech wunnen zu Habscht an ech fanne mäi Wee nëmmi rëm fir heem. Jo, do kann ech awer näischt maachen, Madame Ketty. Ma ech hunn awer och eppes an der Strass. Ah sou, Madame, ma da maat emol de Mond op. Ah. Oh, dat do ass jo awer och kee Wonner, bei iech ass nämlech Habscht am Hals verluer. Oh mei, da muss ech jo lo rem opréiert gi fir dat erauszekréien. Dem Pitti seng Mamm freet de Pitti, Wat häss de gär fir däi Gebuertsdag, Pitti? Ma Mamm, eng Schleider, seet de Pitti. Ah nee, Pitti, eng Schleider kann ech der net ginn, du schéiss d'Fënsteren nëmmen duerch an du bréngs mir nëmmen Ierger hei an d'Haus. Eng Schleider kann ech der beim beschte Wëllen net ginn. Zwee Méint drop freet dem Pitti seng Mamm de Pitti erëm, A Pitti, wat häss de da lo gär fir däi Gebuertsdag? Ma Mamm, ech sot der et dach scho, eng Schleider, Mamm, eng Schleider, verstees de? Nee, Pitti, ech sot der dach, eng Schleider kann ech der net ginn, du dees den ale Bome wéi, du schéiss d'Fënsteren duerch an du bréngs mer just Ierger hei eran. An dunn, eng Woch virum Pitti säi Gebuertsdag, seet dem Pitti seng Mamm lo awer endlech, Pitti, wat häss de da lo gär fir däi Gebuertsdag? Keng Schleider! Wat? Alles, just keng Schleider! Seet de Pitti, Ok. Denkt en e bëssen no, Ah, e kënnt op eng Idee. De Pitti seet zu senger Mamm, Eng Schwëster? Wat mëss de da mat enger Schwëster? seet en, Hues der dach scho genuch Kollegen an der Schoul. Ma ech ginn an de Bësch mat der. An dann? wëllt dem Pitti seng Mamm wëssen. Of, da stoppen s'er d'Box erof, huelen nach de Lastik aus dem Caleçon a man eng Schleider draus. All Woch ginn ech mam Auto an de Potto, all Woch sinn ech mat derbäi. An elo kuerz e Quiz, dee mer zesumme mam American Road Runners Club organiséiert hunn. Et geet hei ëm déi schwéier Maschinnen. Tout Terrain oder Four Wheel Drive an et sinn 3 wonnerbar Autocollanten ze gewannen. D'Fro ass, Wéi vill Rieder huet eigentlech esou e 4 mol 4? Voilà, dir kënnt elo uruffen. Jo, Radio Ara. Nee, dat ass falsch. Äddi. Radio Ara. Nee, dat ass net richteg. Bon, salut hein. Radio Ara. Oh nee, Pech. Falsch. Allez, ciao. Hallo bei Radio Ara. Ah nee, dat ass net déi richteg Äntwert. Mm-mm, deet mer leed. Mm-mm. Oh, ech muss elo anhänken, well muss all Moment een uruffen hei. Hallo Ara. Ara Allo. Dat do kann ech net gëlle loossen, nee. Jo, au revoir. Ass dat dann esou schwéier? Jo, Ara Allo. Allo Ara. Uh-uh. Kal, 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 kal. Oh Mamm, wäit ewech dovun. Oh, vläicht klappt déi nächst Kéier. Allez, Äddi. D'Leit awer Blödsinn verzapen heiansdo. Jo, Radio Ara. Ah nee, dat do ass net dat wat ech hei um Ziedel stoen hunn. Äh nee, dat do, nee, falsch. Allez, salut. Radio Ara. Ah jo, ech misst awer d'éischt de Knäppchen drécken, soss geet et net. Jo, mellen, mellen, Roger, Radio Ara, héiert der mech? Awer guer net. Awer iwwerhaapt net. Pfft, nee, nee, bei beschte Wëllen. Jo, do, Dir kënnt Iech op de Kapp stellen, mee et ass einfach falsch. Ah, wéi kënnen d'Leit awer esou lästeg sinn? Tjo, leider huet keen déi richteg Äntwert ginn. Esou e 4 mol 4 huet keng. 16 Rieder, mee an elo halt d'Ouere steif, 62! Déi 4 ënnendrënner, en Ersatzrad, e Steierrad an 56 Zännerieder! Tjo, Pech! Da kënne mer eis 3 schéin Autocoller net verginn! Kuckt emol deen elei! My Jeep is fantastic! Ooh, an deen hei! I love my Jeep! Oh, an dësen fir eis Encephalokraten, There's a Jeep in my brain! Gëscht Owend gong ech duerch d'Stad, ech gleewen dass ech eng kräfteg sëtzen hat. Du koum zu mir sou en hierzegt Kand a reecht mir gleich als Frëndin do seng Hand. Hatt reecht mir gleich sei Ginganggingeli, Gangginganggingeli, reecht mir seng Hand. Ech hat dat Kand nach ni gesinn, mee hatt frot mech, Mäin Här, wou gitt Dir hin? Dir gitt dach sécher nach net heem, gell dir, mir zwee, mir bleiwe beieneen. Ech ging, dir ging, gang, ging, gang, gingeli, gang, ging, gang, gingeli, mir mateneen. Ech gung du mat Der schéiner Maus, wou keen ons kannt huet, an e Kaffeehaus. Ech wousst vu Léift hat hatt kee Fonk, mee wee mécht hautdesdaags net emol e Säitespronk? Blouss fir dee ging gang, ging gang, gingeli, e ging gang, gingeli, e Säitespronk. Fréi muerges do, wéi ech sinn erwaart, Du hat hatt sech scho laang duerch d'Bascht gemaach, ech hat ze vill op hatt gebaut, du hat hatt mir de Portefeuille geklaut, dee ganze Gingang, Gingang, Gingeli, Gang, Gingang, Gingeli hat hatt geklaut. Dat wor eng Nuecht, ech kann iech et soen, ech hat nach misste bei den Dokter goen. Den Dokter rëselt gleich sei Kapp a seet, Mäi léiwe Jong, du hues de Schnapp. An dat kënnt vum ville Ginganggingeli, Gangginganggingeli hues du de Schnapp. Nun héiert d'Moral vun dëser Geschicht, Dir kënnt et fanne wann der Iech et sicht. Loosst alles gon, wat dir net kennt, an huelt net alles wat doruechter rennt, soss kritt dir all de Ginganggingeli, Ganggingganggingeli, dir kritt de Schnapp. Mir schalten nach schnell eng Kéier ëm bei d'Ëffentlechkeetsaarbecht mam Professer Cassini. Voilà, ech hunn dee jonken Här Musel endlech fonnt bei der spuenescher Ambassade. Här Musel, wéi ech gesinn, manifestéiert Dir hei géint d'Bouchée à la reine. Wat soll dat? A wisou hei? A wisou iwwerhaapt? Non aux toreros, non aux bouchées à la reine! Non aux toreros, sortez les bouchées de l'arène! Non aux toreros, non aux bouchées à l'arène! Non aux toreros, sortez les bouchées de l'arène! Ah, Dir mengt d'Metzlerei an der Arena? Jo, mir fuerderen zënter Joren, dat hei ass e Blanntext, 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 dat hei ass e Blanntext an dat hei ass e Blanntext an dat hei ass e Blanntext. A wann Är Fuerderungen net erhéiert ginn, wat gedenkt Der dann ze man? Also, mir si fest entschloss, datt, wann dat hei ass e Blanntext, dat hei ass e Blanntext, dat hei ass e Blanntext, dat hei ass e Blanntext an dat hei ass e Blanntext, dat hei ass e Blanntext, dat hei ass e Blanntext, dat hei ass e Blanntext an dat hei ass e Blanntext an dat hei bleift e Blanntext an domat basta! Majo, merci, Här Cassini. Ech mengen, méi ass dozou am Moment net ze soen. Erageluusst. Bei de Purple. Erageluusst. Bei de Pëppel. Gudden Owend léif Nolauschterer. Ech ginn mol direkt hei bei de Grill, wou e puer Hären d'Käpp beienee strecke fir ze diskutéieren. Här Roden, Dir sidd jo de Grillmeeschter, wat stitt der hei ze beroden? Gesitt Dir hei e Brotdëppen? Jo, nee, ech mengen, oh, wat Risekoteletten! Déi si vum Vatry, se sinn och gutt. A kuckt mol ee wéi den Här Betz, wat dee Betz verdillege kann. A wa se iech ze grouss sinn, da schneit der elei e Stéck erof, sou wéi den Här Schneider elei. Ah, dat geet! Ah jo, hei gëtt näischt verschwent, Här Schwender. An dir sidd nawell ausgerüst, dat si jo allerlee Zangen. Dat sinn all dem Här Zangerlee seng. Spiert emol, Här Spier, wéi waarm déi sinn. Aitsch, lo hunn ech mech verbrannt. Da gitt bei den Här Klopp, dee mécht iech eppes drop, oder bei d'Madame Thelen, da kann d'Thelen. Wësst der nach, d'lescht Joer hat den Här Tinnes Tinner an d'Glous geschott. Oh, dat si jo och Tommeten, Här Tommet. Här Kneip, gitt mer mol dee Kneip eriwwer an dem Här Lessel mol e Läffel. Ausserdeem hat den Här Tesch dem Här Lutschen eng Täscheluutche gefrot. Maacht der dat an d'Rei? Sot och dem Här Weis, e soll sech endlech hei weisen. Dat ass dach keng Aart a Weis emol, Här Jonas. Dir hutt d'A jo naass. Kräischt Dir? Ma nee, Här Arendt, mäin Arendt! Här Schosseler, maacht mol d'Crème an d'Schossel a réiert dran. Ma den Här Schott huet se schonn drageschott. Oh, passt dach op, Här Schréider! Haalt ass e Schréider, muss jo alles erauslafen. Sot, Wou bleift de Liisch mat mengem Stull? Ah, Dir hutt den Ligestull gefrot? Ma deen huet dat bestëmmt vergiess, vläit dohannen am Ligestull. Ma wann der an deem Eck laascht kommt, Här Schleck, da sot e kënnt mech am Aarsch lecken, dee Geck. Leo, hei sinn nach e puer hongreg. Jo, wat kreien se, Här Kreins? Ech froen, Wat kréie mer, Här Kréimer? Sinn nach Mettien do fir den Här Sinner? An zwéin Thüringer fir den Här Weiland? Ah, dat dauert awer eng Weil an 't sinn déi lescht. A sot dem Här Welter, well der ni genuch sinn, soll der d'nächst Joer mol méi bestellen. Ma e konnt der net méi kréien, och net iwwer den Här Conter aus der Bilitéit. A wa Léon nach déi Mettwurscht op fir den Här Leonardi an den Här Walter Walter och nach. Gelt, Här Klees, Dir fannt se och e bësse kleesper an Dir iesst näischt mat am Daarm. Nee, merci, ech hunn am Daarm. Mä dat huet mir wuel staark un, dass Dir et mat Ärem Mann huet. Wéi mengt Der dat? Hopee, den Här Modert huet et och därmoossen um Mo, datt en näischt erofkritt. E wollt laang net zouginn, datt Willesse Mumoling, Här Molling. Firwat gierkst Dir esou, Här Strasser? Ma ech hunn eppes an der Strasser. An ech kann et knaen, Här Kahn. Deet Ärem Zanter wéi, Här Zanter? A wéi Zanter gëtt. Allez, Här Beffort, maat wéinstens Dir nach en Effort. Ech hat den Här Kimmes Moschter gefrot, mengt der Kimmes? Hutt Där Iech besaut, Här Sauber? Majo, Här Meyer. Ma loosst dach den Nicolai iessen, Här Nicolai. En huet de ganzen Dag mam Här Schlesser nei Schlässer am Betrib montéiert. Allez, Joffer Händches, iesst dat dach mat den Händches. So, d'Gefligel ass awer net gutt. Jo, 't ass alles, Här Sales. Besonnesch d'Pouletshabercher. Ech sot dach, 't sinn eben aler, Här Siebenaler. Du lauschter mol een, där Brepson, dee mengt erëm e misst permanent trepson. An den Här Schonckert mengt erëm e misst sech op d'Schong katzen. Sot, ween ass eigentlech den Här Kraus? Ma dee mat de Krauselen do. Ma dat ass dach der Madame Dammer hiren Ammer. Sot, bréngt een der Madame Thies eng Tiisje Kaffi? Hutt der schonn héieren, datt den Här Graas an dat selwecht gebass huet, Här May? Oh mei, oh mei! Majo, en hat et grad ewéi den Här Unden un den Hieren. Geld geet deem awer besser, Här Schlechter. Jo, e Krack, Här Krack. Mee den Här Kris hat d'lescht Woch eng Kris. A wësst Der, wat dem Här Zenner geschitt ass? En ass mat engem Zenner Gromperen d'Trap erofgefall an huet sech d'Zänn ageschloen. A wéi geet der mat de Kröten, Här Schiltz? Oh, menge Schiltzkröte geet et gutt. Dir waart jo verreest. Mir waren a Spuenien, Här Wagener. Tjo, den Här Lentz huet den Owend erëm duerch Absenz geglänzt. Jo, leider, Här Leider. An den Här Staud huet och erëm seng Staud. Maja, an den Här Turpel muss muer fréi erëm mat senger Pëll op den Tour. Huet Der e wäide Wee bis heem, Här Zens? Ma nee, ech wunnen um Zens. Gitt Der well schonn, Här Welsch? Ma jo, ech gi muer mam Här Wahl fëschen. Här Friop. Jo, ech sti muer och fri op. An Dir, Här Dunkels? Soubal et hell ass, Här Hellers. Dir och, Här Penning? Ne, ech benne bis 9, well muer ass Sonndeg, Här Maas. An Dir, Här Seimetz? Ech fuer elo nach op Metz bei d'Sei. Ma den Här Pütz ass scho fort, fir op der Gare nach eng Pütt z'erwëschen. Sidd Dir och scho midd, Här Schmit? Jo, ech hu schonn eng Trauschen am Ouer, Här Trausch. Gëtt och ewell e bësse kill, Här Welbes. Allerdéngs, Här Kill. An de Winandy ass esou gelangweilt wéi nach ni. Erageluusst. Bei de Pëppel. Erageluusst. Bei de Pëppel. Laurent, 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 Laurent. Deen neien Doft vun Yves Saint Deodorant. Sou, an elo e klengen Amusement fir eis Sprooch mam Lex a Ma Schrot. Gudde Moien. Haut, léif Nolauschterer, wollt ech emol mengem Ierger doriwwer Ausdrock verléinen, datt mer engem Artikel, dee vrun engem hallwe Joerhonnert an eist klengt Ländchen agefouert gouf an haut alldeeglech an an all Stot am Gebrauch ass, nach ëmmer keng ugemiesse Lëtzebuerger Bezeechnung ginn hunn amplaz vun där, déi deemools e Verréider mam Artikel selwer aussem Däitsche Räich importéiert huet. Ech schwätzen, Dir kënnt Iech et schonn denken, vum sougenannte Staubsauger. Wa mer bedenken, datt mer fir en Déier, dat mer haut Dag fir Dag op eise Stroosse platt fueren, ech schwätze vum Igel, och den Ausdrock Kéiseker benotzen, musse mer eis froen, wéisou de Staubsauger net deementspriechend an d'Lëtzebuergescht iwwersat gouf. Ech wëll mech erklären. Dem Igel gouf fréier nogesot, datt en, well en d'Mëllech esou gären huet, sech nuets an d'Ställ geschlach huet, fir de Kéi um Auder ze suckelen oder, wéi een och seet, ze sécken. Dohier kënnt déi Bezeechnung Kéisécker. Esou gesinn léich et no fir déi Maschinn, déi benotzt gëtt fir un den Teppecher ze suckelen oder ze sécken, ganz einfach en Teppechsécker ze nennen. Domat wier alt erëm en neien Ausdrock wéi aus de Wuerzele vun eiser Sprooch erwuess, amplaz datt en opgeprafft gouf vun engem, deen drop aus wor eis Sprooch ze verdäitschen. A mer hunn zënter jeehier fir muenech Saach eng helle Wull vun Ausdréck, no deene mer äis kënnen d'Fangere lecken. Loosse mer mol de Päiperlek huelen, deen och esou vill Leit, an et deet mer wéi an den Oueren, Schmetterleng nennen. Firwat benotzen se iwwerhaat dësen däitschen Ausdrock, wou een dach kann méi oder wéineger 70 anerer huelen? Ausser dem Päiperlek gëtt et do Päipapel, Päipampel, Päipëmpel, Päipompel, Päipel, Päipelchen a Päipeler, Päipeldéier, Päipelhong, Päipelpapel, Päinapel a Peenapel, Päipermeel, Pädéier, Päpperel a Pëpperel, Peipernell a Pëmpernell, Pëmpäipel a Pimpampel, Pimplam, Plimplam a Plimplomp, Prëbbeling, Prippel, Pippel, Pipper, Pléiper, pardon, Pléipeplapp a Bläipeplapp, ausserdeem Fléipéiter, Fléifank a Fléiflank, Flipper a Flippert, Flibber a Flibbert, Flibbor a Flipflapp, Flingflang, Flantermaus a Flëntermaus, Flëtter a Féipeler. Wann der mengt, dat wier alles, dann hutt der iech geiert, well do hätte mer nach Millermoler, Millermueler a Millermaler, Millerdupp, Millerdapp, Millerdeppchen, Millerdëppchen, Millerdippchen, Millerdittchen, Millerdiktchen, Millerdicks a Millerdicker, Millerdeck, Milleréck, Mölleréck a Möllerech, Millerpäipel, Millerpeter, Millerflippert a Milleflippert, Millendulles, Millerchen a Möllerchen, Millack, Milord, Milor, Milloer a Milloretti, Möllermippchen a Milleflipp. Sou. An da soll kee méi mer komme mam Schmetterléng. Jonk Leit gebrauchen ëmmer méi vum englesche Butterfly hier déi zwéin Ausdrock Flatterbei a Botterméck. Erlaabt ass o nach e Pappeljong, vum franséische Papillon. Verbueden dogéint ass et, dëst Wuert ouni den l ze benotzen, also Pappejong, well dat ass jo bekanntlech e Fils à papa. Sou, Här Schrott, zum Schluss nach eng kleng Fro. Eng ganz Partie vun eisen Nolauschterer wéisste gären, wou eigentlech elo dat Knachegestell läit, wat dëst Joer bei enger Ausgruewung entdeckt gouf a vun deem ugeholl gëtt, et wier vun deem alleréischte Lëtzebuerger. Ma ech mengen emol, datt et am Staatsmusée lich. Musée lich? Oh, Här Schroth, dat ass dach awer esou eppes vun engem houdäitsche Wuert, mühselig. Butterfly, my butterfly, dans un mois je reviendrai. Als Picknick knicken nicken dann net schéi mat eisem Jean. Rocket, Robbe, oh ja. Wéi och ëmmer, Meedche, dovu gëtt een net méi blöd, dovu gëtt een net méi blöd. Jeanchen? Ja. Fiers de haut mat mer op de Kierchbierg akafen? Oh, ne. Oh, Jean, mir hunn näischt méi fir an eis Killtäschen. Ma da fro d'Nopesch, ob se mat der fiert. Oh, weess de wat? Leck mech am Arsch! Äddi. Au revoir. Sou, a wat soll et fir iech sinn? Ma kënnt ech 10 Tranchen Abraham kréien? Abraham, Jo, ma gewëss. Gekacht oder réi? Léiwer réier. Kofferréier oder Eiseréier? Am léifsten Äreréier. Jo, eisen ass och dee beschten. Sou, kann et nach eppes sinn? Vläicht nach eppes fir op d'Réier? Oh nee, op d'Réier war ech d'lescht Woch eréischt. Dat geet duer fir eng Zäit. Gitt mer léiwer är zwou Koteletten. Ma jo, gewëss. Soll ech se rappen oder raséieren? Oh, rappt mer se. An da leet der mer nach e bësse vun ärem Schnauz derbei. Deen awer raséiert. Ah nee, dat deet mer leed, deen ass scho reservéiert. Oh, schued. Wat soll ech dann huelen? Hutt der haut kee Kuddelfleck? Nee, leider net. Just Suddelflecken hei op mengem Schiertech. Jo, mee där wëll ech keng. Dann huelen ech dat Stéck do vum Hallef. Dat ganzt Stéck? Nee, Kallef! Wat wor et scho méi nach? Euh. Ma vläit e bëssen Zoossiss? Ah, si ech elo op eemol d'Siss? Ho, jo, firwat denn eigentlech net? Dann duze mer eis elo emol. Ma da maa mer nach e bësse vun denger Zooss, euh. Mett, ech sinn de Mett. Maja, ech wëll awer och deng schéi Wurscht, Mett. Du mengs meng Mettwurscht? Oho, wéi s de och nenns, Mettwurscht oder Liewerwurscht oder Lyonerwurscht oder Tasmawurscht. Da ginn ech der déi hei. Oh nee, déi do gefält mer net. Dann iewer léiwer Liewer. A gëmm mer och nach e Brot. 300 Gramm frëscht Gekacktes an e Pond. Nun aber mal halt, meine Verehrte, wollen Sie den ganzen Laden leer kaufen? Und Brot, Brot gibt's beim Bäcker. Also wirklich, als ob man sonst nix zu tun hätt, als hier rumstehen. Rumstehen, rumstehen. Ah jo, dat war et, Rumstecken. Hu ech keng Rumstecken? Op ech hu schéi Stecken. De Rum kanns de jo dann doheem drop man. Also jetzt reicht's mir aber! Ja mir aber noch nicht. Ich brauch unbedingt noch, oh, also gëmm mer nach en Thüringer. Das ist doch nicht möglich! Also ich hab jetzt an dieser Tür zum ersten und zum letzten Mal geringt. Auf Nimmerwiedersehen! A wat hat dat doten dann? Ma déi wollt vläit eppes mathuele fir op Tréier. Här Buer! Ja? Sot, ass dat Är Buerg am Eescht? E schéint Gebai! Här Buer! Ja? Sot, ass dat Är Buerg am Eescht? E schéint Framënsch! Sot, hei schreift een e schéine Grouss op eng Kaart vun engem Fleck vum Mier ewech schreiwen ass eppes ganz aneschtes wéi op enger Kaart vu Miersch e schéine grousse Fleck ewech schreiwen. Dir hutt just nach 10 Zänn am Mond, da gëtt et nëmmen eng Zännseef. Dekadent, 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 dekadent. Zwee Baccalula, she's my baby. Zwee Baccalula, she's my baby. Zwee Baccalula. Jo, ech hätt dat Lidd nach ëmmer gir. Mon salami est si ravioli Depuis qu'elle est mortadelle J'tends plutôt vermichel Ne spaghetti J'adore ces jambons de charme Mozzarella Mais il est cachator Tu en as marre Tu te plains qu'elle passe ta vie Quand même t'as la télé Et puis quelle porchetta Pepperoni sois-tu Ta polenta faveur Il décapite sa marguerite Passionnément, à la folie, pas du tout Un peu, beaucoup, passionnément, à la folie, pas du tout oh. Et au nom tu as tortellini Et parmi ceux qui en tirent profit Arrête de plaindre les agneaux qui bêlent. So, ech hunn nawell e klengen Héngerchen. Ma ech hunn e puer Kaffis-Kichelcher derbei. Wëlls d'eng Aachtchen? Oh, jo, gëmm mer eng hallef. Dat wier jo dann eng Véiertchen, ne? Voilà, schéin an der Mëtt gedeelt. Merci. So, dat do gesäit awer méi aus wéi eng Nullchen. Allerdéngs, hei meng och. Do gesäit een erëm, wéi d'Bäckere rechnen a wéi se een uschäissen. Zweemol Null ass 8 fir si. A wann et fäerdeg ass, dann huet ee mat zwou Aachtercher nach eng Bäckeschdosen. Ech raséiere mer lo de Filli. Mam Philly Shave, Philly Shave. So, et ass awer schéin hei zu Lloret de Mar, gell? Oh, waart emol. Wéi mengs de dat? Hei dohanne jäizt een ëm Hëllef. Wou? Hei do. En ass och scho puer mol ënnergaang. Dat ass och nach e Lëtzebuerger. Oh, vreck, jo. Ech meng deen ass wierklech a Schwieregkeeten, so dee kënnt jo guer net méi erop. Ma deen ersäift! Ass dann hei kee Baywatch? Ah jo, merde, nee, grad haut net. Wéi, haut net? Ma jo, weess de, deen ëmmer hei vir sëtzt, soll eigentlech haut Rettungsdéngscht hunn, ausnamsweis, well e mat deem anere getosch huet, mee en ass krank. Jo, mee wee rett dann haut? Wéi 't schéngt keen. Voilà, sou ass dat hei zu Lloret de Mar. Jo, mee deen aneren ass jo awer do. Ok, jo, mee dee brauch haut net ze retten. En ass fräi, well e mat deem anere getosch huet, verstees de? Lloret de Mar, sou ass dat elei zu Lloret de Mar. Ah bon, a wou ass elo eise Schwëmmer? Oh tjo, deen ass elo ënner. En hätt wierklech besser gehat, dat muer ze man. De Bouf ass dergéint, datt säin Alen sou drénkt. En denkt, ech halen en un der Léngt, wann e vun der Bréck spréngt. Puren Happ am Malz schëtt de Papp an den Hals, an da seng topeg Lidder séngt, d'ganz Haus no Béier sténkt. Wat déngt et dem Bouf, datt en d'Pipen heem bréngt, wann de Papp alles versäift, wat säi Bouf verdéngt? Bouf verdéngt, wat säi Bouf verdéngt. Bouf verdéngt, wat säi Bouf verdéngt. Bouf verdéngt, wat säi Bouf verdéngt. Bouf verdéngt. So, du gesäis extrem gutt aus haut. Oh, merci! Fält dat esou op? Jo, well du bass jo awer soss ëmmer total blatzeg. Wat hues dann eigentlech gemaach? Oh bee, ech hu mol Make-up u mäi Gesiicht gemaach. Make-up un däi Gesiicht? Du mengs ëmgekéiert? Wéi? Wéi mengs de dat? Ma du hues endlech mol méi Gesiicht un däi Kapp gemaach. Quatschkapp. Här Dokter Summer! Oh ne, sidd dir erëm do? Wat feelt iech da schonn nees? Dir waart dach eréischt hei. Majo, Här Dokter, ech hu mer d'Ouerläppche verstaucht. Dobei hunn ech och nach d'Zänn geschwollen an en Ausschlag op den Zéiweneel. Ech hat dach awer eréischt d'Hoer am Gips an ausserdeem deen uergen Duerchfall am Nuebel. Firwat muss da grad elo och nach mäi lénken Ielebou esou hees ginn? A wann ech net och nach géing permanent op de Knéien esou schweessen? Ah jo, dir hat mer d'lescht Kéier och guer net gesot, wat der dervun haalt, datt ech esou vill Schubber um Hënner hunn. A firwat hunn ech och all Muer meng Feescht esou steif, gell? Wat mech zwar am meeschte plot, ass mäin Ëmlaf am Genéck an och, datt ech mer all 3 Minutte muss d'Ouere schnäizen. Mee dat ass nach net alles, De Mueren hat ech erëm de Mo verrenkt an d'Aperhoer verrass. Datt sech meng Wimperen ëmmer schielen, dat sot ech iech jo schonn d'lescht Kéier. Ech sot nach zu mengem Mann, Wann dat do et net besser gëtt, sot ech, da muss ech awer mol bis bei den Dokter, datt deen dann och kuckt, well dat do ass jo awer net normal. Esou kann een dach net weiderfueren, dat do hält jo kee Mënsch aus. Jo, ech och net. What happens? Wat ass lass? Et gëtt eng Matière an et gëtt eng Antimatière. An et gëtt eng Justice an et gëtt eng Antijustice. An dat hei ass Antijustice. Bommeleeër. Wien ass dat? Wat fir eng Sau war dat? Dat ass d'Fro. An dorobber kréie mir keng Äntwert. An doduerch ass dee Prozess dee blödsten, dommste Prozess vun der Welt, well et gëtt ëmmer niewent dem Dill geschafft. Et gëtt gesabbelt an et gëtt contournéiert. An dann ëmmer erëm déi Partialitéit. Dat do ass mer ze vill. Ech hätt léiwer eng Micky Maus. Bommeleeër, Bommeleeër, bim bam boum, Bommeleeër. De Frieden wär an engem frieme Land scho laang Demissionär. Mä mir liewe jo net an enger Demokratie, mir liewen am Marienland, ne? An da gëtt d'Hand iwwert dech gehaen, da kanns de sëtze bleiwen. An déi Sozialistesch Aarbechterpartei, ne, déi ass ëmmer en état de génuflexion virun allem, ne? An déi maachen dat och mat, wéi de Lux, dee sabbelt dann e wéineg kritesch, ne? Mee en réalité wäert Der gesinn, datt guer näischt geschitt, iwwerhaapt guer näischt, ne? Sidd Dir där Meenung, dass déi zwee do dat waren? Waren déi dat? Äntwert! Oder wéi erkläert Dir Iech dee ganzen Zauber? Déi zwee, déi zwee Beschëllegt, et huet kee gemengt, keen een, datt dat d'Urheber, d'Meneure vun där ganzer Operatioun do wären. Dat ass ganz kloer. Wann et esou ass, wou sëtzt deen dann, deen dat dann ordonnéiert huet à partir vun där Base? Gitt ons doriwwer Erklärungen! Ech sinn extrem rosen an entsat an duerfir maacht den Dossier zou, dann bedauern ech dat guer net, guer net. Wéi ass dat do mat deem Text do? Kuckt, mech huet ëmmer genervt a mech nervt nach haut, datt een esou eng Fro stellt. Jo, an ech soe mech och, wat ech net mengen, well nimools hunn ech an de Justizapparat agraff, ech, dee seriöen Typ, neen. Ënnersträicht dee Saz aus. An dat ass jo e Fait gravissime, gell? Dat hei ass dach incroyable, wat hei leeft zu Lëtzebuerg. Mee wann ech hätt wëllen Drock ausüben, dann hätt ech et sécherlech anescht gemaach wéi esou. An ech soen nach eng Kéier, fir mech ass wichteg, datt hei am Land d'Geriicht elo hir Décisioun huet, ouni d'Prozeduren ze respektéieren, wat mer hunn misse maachen op Grond vun der Aarbecht vun dem Procureur. Dat ass alles Quatsch, ne? Gravissime. Ech si just extrem erstaunt, datt do esou eng Affär draus gemaach gëtt. Ech mengen, do geet et einfach drëm, hei alles futti ze maachen. Also wann elo den Här Frieden nach ëmmer un sengem Siège kolléiert, da froen ech mech a wat fir enger Banannerepublik mer sinn. Procureur d'État gëtt perséinlech viséiert mat enger Sauerei. All Kéier wann ech un de Stay Behind kommen, da gëtt alles ganz nervös, ne? Entweder d'Politik oder de Parquet, ne? Dat ass awer ganz inquiétant. Do gëtt et dann e Minister, dee sech nëmmen negativ dofir interesséiert. An esou pondéréiert Leit wéi de Frieden, wou s de jo mengs, deen ass jo den Equiliber selwer, ne? Den Ennui am Equiliber, ne? Eh bien, dee Mann, dee gesäit dann do guer kee Problem. Ech géing mol gären se heihinner bréngen a froen, ob si derbei waren, wéi zu Burscheid de Weekend an d'Luucht geflunn ass. Well do sëtze mer wierklech am Zentrum vun der ganzer Mëscht. Ech sinn den Auteur dovunner, de Papp dovunner. Attenzione! Ech hätt vill léiwer, mir géinge kucken, fir net mussen sech mat der Saach auserneenzesetzen. D'Schwieregkeete vu groussen Deeler vun der Oppositioun, froen ech mech, ob net nach aner Ursaache ginn, mee ech weess nach net wéi eng. Mir entbannen den 100,7 vun der Protection des sources. Mir froen déi aner Fraktiounen heibannen, dat selwecht ze maachen. Dat ass dat, wat inquiétant ass. Dofir misst en eigentlech demissionéieren. Hei am Land gëtt net méi richteg getickt. Surrealistesch, ne? Mer wësse ganz genau, dass de Stay Behind hei net onschëlleg ass, gell? Also dat soll keen ons hei erziele kommen, well do kommen ech erëm drop zréck, wat de Procureur a senger Éierlechkeet gesot huet, Ganz héich Spëtze vum Land wësse genau, wat lass war. Ganz gravissime. An den Demokratië gëtt Prozedur gemaach, an den autoritäre Regimme gëtt moies um 8 Auer arrêtéiert an um 11 Auer gëtt exekutéiert. Esou geet et net an Demokratie. Soss pake mer an de Gebai heem. Wéi ass dat méiglech, datt e Minister iwwerhaapt an deem Dossier litt, de Staat esou vill ze verstoppen an deem Dossier? Um Banc des accusés schéngt mer ëmmer méi d'ailleurs de Lëtzebuerger Staat missen ze sëtzen. Et sinn der vu ganz uewen, déi Bescheed wëssen, déi genau wëssen, wien de Bommeleeër ass. Si hunn hir Aarbecht gemaach, do sinn och Renseignementer agezu ginn, et sinn och Écoute gemaach ginn, do si verschidde Piste verfollegt ginn, mä wou awer kee konkret Resultat dobäi erauskomm ass. Waren lauter där ganz braver, ne? Ech gesi kee Problem vu Raison d'état an dësem Moment, jiddefalls bei mir. Et misst just eng Fro komme vun der Soenzeechnung, mee dat mer de toute façon net. Ne? An déi aner, déi eppes domat ze dinn kënnten hunn, sëtzen net do, gell? Déi geniessen an drénke lebhaft, ne? A schlofe gutt, ne? Awer ech hunn wierklech Vu mir aus näischt ze verstoppen, näischt ze verheemlechen. Ech schwätze fräi vun der Liewer, esou wéi ech es am Gediechtnes hunn. Jo, dat ass eng woer Ligen. Mir fannen einfach net eraus, wat do gelaf ass. An dat ass net normal. An doriwwer gëtt dann och dee Medieskandal gemaach, le moment venu. Ass dann hei dat Land Ass dann hei dat Land wou den Heiland land? Jo, et ass esou! Schäiss! Schäiss am Aarsch! No complaints, noble leader. Sou, dat war d'Sendung an dann fir haut. Ech freeë mech wéi ëmmer wann dir nogelauschtert hutt. D'Playlëschten vun eiser Musik fannt dir, sou wéi och e ganze Koup aner Saachen, iwwert www.ara.lu. Sicht no der Sendung an dann all fënneften Dënschdeg am Mount. Tschüss! Ech kann net méi. Don't stop shining. Don't worry be happy worry be happy worry be happy worry be happy worry be happy.